Nɔvi lɔlɔtɔwo, megale egbe dom na mi egbe le egbe ƒe ŋkeke nyui hã me eye mexɔe se be miawo katã mile eto dzi ne enya nyui sia sese. Nyateƒenya wònye eye wònye nya matrɔmatrɔ be dzidzɔkpɔkpɔ ƒe amewo ye míenye. Ame siwo ɖo la nɔ kpɔ dzidzɔ gbe sia gbe, ŋkeke sia ŋkeke eye le ɣeyiɣiwo katã me elabena míakplɔ mínya nu si ke míaƒe Mawu wɔ na mí. Aleluya. Aƒetɔ na mí amenuveve mavɔ abe leke Yesaya ƒe agbalẽ gblɔe na mí ene. Eye hafi míayi ɖe eme la, medo gbe ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe le egbe ƒe ŋkekea hã me. Ye megblɔ be, Aƒetɔ ƒe amenuveve ya nenɔ kple mia dometɔ ɖe sia ɖe le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Nɔviwo, lɔlɔ̃awo, elabe tɔ ɖeka ƒe vie míenye eye ƒome ɖeka ye ye míenye le Aƒetɔ Yesu Kristo me. Alo menye nenema ya? Eya tae wònye be míanɔ dzidzɔ kpɔm ɖe du, anɔ aseye tsom ɖe du. Eya ta ne nuwo menyo o leke wòayi ɖo la, míenɔ agblɔm kokoko bena tɔtrɔ nava ne mía dometɔ ɖe sia ɖe míase enya nyuia gɔme, agbenya gɔme, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya gɔme, vovokpɔkpɔ ƒe nya gɔme. Eya me mígava mígava le gaƒoƒo ya me. Eya ta mele gbe dom na mia dometɔ ɖe sia ɖe le egbe ƒe ŋkeke kɔsiɖa ƒe ŋkeke ya nyuia sia dzi. Amen. Megbɔgblɔ be Mawu ɖo kaka ɖe yeƒe eɖo kaka ɖe ɖe eƒe amenuveve mavɔ ƒe ŋugbedodo ke dzi ke wòdo na mí la, eɖo kaka ɖe edzi. Eɖo kaka ɖe amenuveve mavɔ Ke ye wòtsɔ na mí be ne míxɔe la, míava míakpɔ kakaɖedzi le ɖeɖekpɔkpɔ blibo me. Amen. Aleluya. Eya ta nu kae nana be amenuveve si ke dzie Aƒetɔ ɖo kpe na mí eye wòsua mía si blibo mahã? Míaƒe ɖokuitsɔtsɔ na Aƒetɔa ye. Leke míatsɔ mía ɖokui na Aƒetɔa ɖo? Míatsɔ mía ɖokui na Aƒetɔa le edzimetɔtrɔ blibo me. Míatsɔ mía ɖokui na Aƒetɔa le enugbegbe le mía ɖokuiwo gbɔ blibo me. Ale be míatrɔ zi eya ame ɖeɖe tɔ ko koŋ. Amen. Míatrɔ zi eya ma ɖeɖe tɔ ko koŋ. Amen. Eya ta biabia va nɔ be, ɖe nètrɔ zi Aƒetɔ Yesu tɔ ɖeɖe ko koŋa? Alo ɖewo egale tsɛtsia te vɔ gakea egakpɔa megbedome? Alo èle gbɔgblɔm be yenye Kristotɔ vɔ, gakea egava dze aklo ɖe nu bubuwo gbɔa? Alo ɖe gbɔgblɔ be yes, Mawu vi ye hã trɔ zu vɔ gakea egava yi subɔna tɔgbenuwo gblɔna be wonye womenye vodu subɔsubɔ oa? Mawu ƒe dɔ si wòwɔ na mí tsɔ to mía Ɖela Yesu Kristo dzi la, enye amenuveve ƒe edɔwɔwɔ ke kpɔ kakaɖedzi bena ne nye kpli wò míexɔe eye wòtrɔ zi mía tɔ eye míele eme la, míaƒe míaƒe míakpɔ kakaɖedzi ne míaƒe agbe, míakpɔ kakaɖedzi ne agbe mavɔa ke ƒe ŋugbe wodo na mí le Kristo Yesu me. Eya ta nɔvinye, ewò ke le gbenye se gaƒoƒo ya me la, medi be nànya esia bena nye menye mía ŋutɔ ƒe ŋutete mítsɔ lia ke mía ɖokuiwo le Mawu me o, ke boŋ Mawu ŋutɔ ye lia ke mí kple nu ka o? Kple eƒe dzɔdzɔnyenyea. Mawu ŋutɔ ye lia ke mí. Nenye be míexɔ eƒe dɔ si wòva wɔ na mí la dzi se la, edɔ ma me ye kelilia tsona na mí ma eye míekpɔa kelili le eyama ƒe dzɔdzɔnyenyea me. Eya tae wògblɔe na mí le Biblia me, Biblia agbalẽa me, ke nye agbalẽ nyui ya, eʋegbe bliba ya, alo French bliba alo English bliba ye mee nya le. Ne míxlẽ Yesaya ƒe agbalẽ, Yesaya ƒe agbalẽ eta bla blaatɔ̃ vɔ ene kpukpui woe enea me. O, fi ma gblɔ bena dzɔdzɔnyenye woatsɔ ali ke wò. Ewò kee Mawu tsɔ ɖeɖekpɔkpɔ va na. Mía ame kewoe Mawu tsɔ ɖeɖekpɔkpɔ va na la, ele gbɔgblɔ na mí bena ne míexɔe dzi se la, Menye mía ŋutɔe dza li ke mía nɔnɔewo o, alo menye míaƒe nuwɔna ye la na be míali ke o. Ke boŋ ye ŋutɔ ƒe dzɔdzɔnyenye to eƒe amenuvevea me, to eƒe lɔlɔ̃a me la, ye na be mía kple wò míakpɔ kelili. Dzɔdzɔnyenye woatsɔ ali ke wò. Ne Mawu tsɔ dzɔdzɔenyenye tsɔ li ke ewò la, ne Mawu tsɔ dzɔdzɔenyenye eƒe dzɔdzɔenyenye tsɔ li ke nye kple wò la, ye Mawu tsɔ eƒe dzɔdzɔenyenye tsɔ li ke wò la, tsɔ li ke mi la, abe Kristotɔ ke mi nye ene la, míanɔ adzɔge na ŋutasesẽ. Míanɔ adzɔge na ŋutasesẽ. Nene Biblia xexlẽ na mí ma. Woatsɔ dzɔdzɔnyenye ali ke wò, nɔvinye. Meke le tsɔ ge ali ke wò. Eya ma dzi ke ne xɔse kple dzi blibo ye le tsɔ wò agbo katã de asi nɛ la, eya ye atsɔ eƒe dzɔdzɔnyenye ke le eyama me, ke le eƒe lɔlɔ̃ me la, ali ke wò. Ne èdi be yeakpɔ kelilia, Yesu dzi ya la xɔse eya la kpɔ kelili. Elabe ekelili kpɔkpɔ ya la metso nye kpli wò gbɔ o. Metso wò dɔwɔna me kura o. Metso leke ye egbɔna be yesubɔna Mawu ɖo me o. Ke etso xɔse si ke le asiwò hele vi tukui abe logokui ene ye me wòtso bena nàte ŋu akpɔ Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye ƒe kelilia agbewò me. Amen. Ye ko ya nàte kpɔ Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye ƒe kelili wò agbe abe Kristotɔ ene. Ne Mawu tsɔ eƒe dzɔdzɔenyenye ali ke wò la, eye alali ke nyateƒe. Dzɔdzɔenyenye woatsɔ li ke wò nɔvinye. Mawu tɔ ƒe dzɔdzɔenyenye atsɔ li ke wò. Ya la trɔ zi keli la. Ne wotsɔ dzɔdzɔenyenye ali ke wò la, Biblia gbɔgblɔ na mí bena ke anɔ adzɔge na ŋutasesẽ elabena màgavɔ̃ o. Amen. Anɔ adzɔge na ŋutasesẽ elabena màgavɔ̃ o. Ne woli ke wò vɔ ɖe, nu ka agavɔ̃ na wò? Ne Mawu ŋutɔ tsɔ eƒe dzɔdzɔnyenyea tsɔ li ke wò ɖe, nu ka le agavɔ̃ na nɔvinye? Màgavɔ̃ ne naneke o la. Elabe anɔ adzɔge na ŋutasesẽ eye màgavɔ̃ o. Eye anɔ adzɔge hã na eŋɔdzi elabena mate ɖe wò agbadɔ ŋu o. Aleluya. Ne Mawu tsɔ yeƒe dzɔdzɔnyenye tsɔ li ke nye kple wò la, evɔ aɖeke magogo míaƒe agbadɔ o. Edɔléle aɖeke manye dɔvɔ̃ agogo agbadɔ o. Elabe eke kee Mawu li wò la, enye kelili mavɔ. Abe aleke eƒe amenuvevea nye amenuveve mavɔ, abe aleke eƒe lɔlɔ̃a nye lɔlɔ̃ mavɔ la, ye eme ye edza nɔ ema. Eye wo kelilia anye kelili blibo. Eya ta nɔvinye ɖe ke le gbenye sem le gaƒoƒo ya me la, nya be menye gbenye ɖeɖe ko sem nèle o. Ele sem abe gbesese ene vɔa etso Aƒetɔ la gbɔ na wò. Aƒetɔ ke nye Aƒetɔ Yesu Kristo, ke nye Mawu ke woyɔa be menye, ke ye nye Mawu ke le eɖokui si, eye ne ewɔ nu ame ɖeke metrɔ nɛ o la, ye le gbɔgblɔ na wò le gaƒoƒo ya me be yeatsɔ yeƒe dzɔdzɔenyenye atsɔ li ke wò bena nàtrɔ zi ame dzɔdzɔe. Haleluya! Nètrɔ nàtrɔ zi ame kɔkɔe, ale bena dzɔgbevɔ̃e yewo, evɔ̃ yewo kple gbegblẽ ɖeke la magate ɖe wò ya agbadɔ ŋu kpɔ gbeɖe o. Elabe ye ŋutɔ ke nye Mawu la ye li ke nye kpli wò. Eya ta màgavɔ̃ hã o. Nɔvi, lɔ Aƒetɔ ŋutɔ natsɔ eƒe dzɔdzɔnyenye ali ke wò. Lɔ Yesu Kristo natsɔ eƒe dzɔdzɔnyenye ke ye wòtsɔ va na nye kpli wò la, natsɔ li ke wò egbe. Ne èlɔ nenema, ke nɔvinye, ale akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le agbewò dzi. Meka ɖe edzi na wò. Meka ɖe edzi na wò nɔvinye. Ɖe nàkpɔ Mawu gã ƒe ŋutikɔkɔe le agbewò dzi. Nenye be èlɔ̃, xɔe dzi se le nyateƒe me be ye ŋutɔ menye dzɔdzɔnyenye tso ye ya ƒe nuwɔna gbɔ ye o, ke Aƒetɔ ŋutɔe tsɔ eƒe dzɔdzɔnyenye le keli nye kpli wò. Eya ta egblɔ na wò be le esi ke egblɔ be yetsɔ eƒe dzɔdzɔnyenye li eli ke o, eye na ali ke la, Le dzɔdzɔenyenye ta la, to eƒe lɔlɔ̃ la me la, lanya ame si ke le dzɔdzɔe le yeƒe ŋkume. Praise the Lord. Eye gama me la, akpɔ ametakpɔkpɔ blibo. Eya ta egblɔ tso edzi bena, kpɔ la, yee nye ame si ke wɔ nu ka o. Ye wɔ ye ta ye ye kpɔ la ye ne enye ame ɖe wɔ avu kpli o la, Menye ye de o. Akpɔe. Nenye be Mawu tsɔ eƒe dzɔdzɔenyenye tsɔ li ke o, ye wòto nɔ be ɖe anɔ adzɔge na ŋutasesẽ, elabena magavɔ̃ o, eye anɔ adzɔge na eŋɔdzidoname, elabe mate ɖe agbadɔ ŋuti o la, Ke gama me nenye be ame ɖewo be yeawɔ avu kpli wò la, Aƒetɔ gbɔgblɔ be menye yee dɔe o. Eya ta ke menye ye dɔe o la, ele gbɔgblɔ bena ame ma le atsi asiwò me. Nɔvi, ese gbea? Ele Mawu ƒe nya ke gblɔ le na mía? Ese gɔmea? Mawu nyo la. Yesu nyo eye wòlolo. Eye eƒe nuwɔnawo katã wololo wotri akɔ. Eya ta medi be magblɔ na wò le nya ya me be ɖe Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye ye tsɔ lia kame ye wolia ke le nyateƒe me. Menye wò ŋutɔ ƒe agbagbadzedze o. Xɔ Yesu Kristo dzi se ale be wò kple ƒomewo nàkpɔ vovo le ƒonɔƒe ke le. Ale be Mawu ŋutɔ natsɔ eƒe dzɔdzɔenyenye ma ali ke wò. Mawu nana be eƒe dzɔdzɔme ye li ke wò ɖi anɔ adzɔge na ŋutasesẽ, anɔ adzɔge na ŋɔdzidoname. Eye nenye be ame ɖe be yeawɔ avu kpli wò la, Mawu le totom be menye yee dɔe o. Ke nenye be ame ɖe wɔ avu kpli wò la, ele atsi asiwò me. Eye woyi dzi gagblɔ bena, Kpɔ ɖa, enye ke wɔ agbede be natu elãnu, eye ye ke wɔ nugblẽla be nagblẽ nu. Ta ne wotsɔ lãnu ɖe kpekpe ɖe ŋu la, madze edzi o. Madze edzi o. Akpɔ akpɔa? Nenye be Mawu tsɔ eƒe dzɔdzɔe ali ke kpɔ vi ɖeke wole mea? Eye wobe nye kple ya la, domenyinu ɖe le dzɔdzɔenyenye sia me na mí. Be ne nu ka o? Be nenye be ame ɖe tso ɖe ŋuwò le ʋɔnu alo aɖe ɖe tso ɖe ŋuwò le ʋɔnu nu la, ewò ya ale abu fɔ aɖe ma. Le ame si ke menye amegbetɔ o, ke nye Mawu eye wòwɔ wò eye wòtsɔ eƒe dzɔdzɔenyenye li ke wò la, wò ya nenye be aɖe vɔ̃ɖi ɖe tso ɖe ŋutiwò le ʋɔ ɖe kpekpe nu la, wò ya ŋusese, ŋutete ɖe le asiwò. Mawu ƒe ŋusẽ ke tsɔ li ke wò la, ye ka ɖe edzi la, yeƒe ŋusẽ ke le eme la, nenye be ame ɖe aɖe ɖe tso ɖe ŋutiwò le ʋɔnu la, wò ya le abu fɔe. Ese le abu fɔ aɖe ma le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Nɔvinye, ele gbea sema? Ale sema? Ɛɛ, elabena Mawu gbɔgblɔ be ɖe la nu sia la su ke woatsɔ ɖe eŋuwò la madze edzi o. Eye abu fɔ aɖe sia aɖe, aɖe siwo katã atsɔ ɖe ŋuwò le ʋɔ ɖe nu. Elabena esiae nye Aƒetɔ ƒe dɔlawo ƒe domenyinu, eye woƒe dzɔdzɔenyenye tso egbɔnye, Aƒetɔ Mawu ye gblɔe. Míaƒe dzɔdzɔenyenye la tso Aƒetɔ Yesu me. Míaƒe amenyenye yeye ke wowɔ. Ye tɔ gblɔ be nu xoxo nu va yi, ke nuwo katã trɔ zi yeye la, etso mía Aƒetɔ Yesu Kristo gbɔ. Akpe na wò be èsee, elabe eƒe dzɔdzɔenyenye ƒe míaƒe dzɔdzɔenyenye la tso Aƒetɔ me, Aƒetɔa me. Eya ta ye viɖe nu yawo kpe ɖe ŋuti na mí ɖo. Eya ta lɔ be egbe la, Aƒetɔ neli ke wò kple eƒe dzɔdzɔenyenyea. Ne eli ke kple Aƒetɔ ƒe dzɔdzɔenyenyea la, nu siwo katã nye viɖe le eme la, ehle wo katã le eme xoxo akpɔe. Míexlẽ nu le Yesaya ƒe agbalẽ eta ame bla atɔ vɔ enea me tso kpukpui wuiene heyi ɖe kpukpui wui adadrea me. Mawu neyra wò, nenɔ kpli wò ɖe nya siwo enya nyuia gblɔ na nye kpli wò la, nàxɔe se ne nàkpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le agbewò me egbea le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Ke àkpɔe be Mawu yra wò kaka. Ese nɔviwò, Yesu nyo, woyram. Mawu ɖe wò lolo. Eya na be wòɖu avɔa dzi na mí, eye wòyɔ míawo hã be avɔa dzi ɖulawo to Kristo Yesu ma me. Eya ta yayratɔ nènye loo, ke míagblɔ be eyi za ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Etso True Forgiveness Mission Australia ƒe eh, ha nyui la me. Aleluya. Nɔvi Togoviwo, míegblɔ be míagayi ɖe bubu dzi za ɖea le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Ciao, ciao.